যেনেকা তাত পৰিস্থিতি হৈছিলে যাতে এনেকুৱা পৰিস্থিতি নহওক সেইবুলি আপোনাক অৱগত কৰিবলৈ আহিলোঁ আৰু যিবিলাক ডেভেলপমেণ্টৰ যিটো মেঘালয় গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা কাম যিটো কৰি আহিছে কিছুমান ডেভেলপমেণ্টেলৰ কাম যিটো অলপ একশ্যন ল'ব আৰু যোৱাবাৰো আমি তাতে উখিৰমিত আপোনাৰ BOP বৰ্ডাৰৰ পোষ্ট তাতে মেঘালয়ৰ পৰা ল'ৰাকে 15-20জন ল'ৰা আহি পেলাই মানে ভাঙিবলৈ আহিছিলে আমি লোকেলত আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ সমিতিৰ পৰা আৰু চেণ্ট্ৰেল কমিটি হৈ আমি স্পটত আমি ভিজিট কৰিবলৈ গৈছিলোঁ আমি আমাৰ লগত মুকৈলুম ইনচাৰ্জ বদন বৰা ছাৰো গৈছিলে আমাৰ লগত তাৰপিছত আমি আৰু তাৰ পৰা আমি আপিল কৰিছিলোঁ আসাম গভৰ্ণমেণ্টত আৰু কাৰ্বি আংলং অঞ্চলত আমি আপিল কৰিছিলোঁ তাতে 24/7 তাতে চিকিউৰিটি দিব লাগে তাৰ মানুহবিলাকক remains unresolved as of land in West Karbi Anglong border areas. Various development project is being executed at various places. Under Sinthong MSC constituency by the government of Meghalaya, like the Wetting Center at Umtili, water supply scheme at Hawang, ICDS sub-center at Umbang, etc., which are still undergoing construction. Moreover, miscreants from Meghalaya often threaten the innocent people living in the border areas with their consequence whenever they oppose encroachment from Meghalaya. Madam, the issue of border dispute between Assam and Meghalaya is long-standing ever since the creation of Meghalaya and no Afan nilitum Autonomous State Demand Committee THECPEN ASDC lapen Karbi Students Association THECPEN KSA lapen Karbi Dim Soching Thurasong THECPEN KNCA nilitum song thom chelang rapet pensi nilitum DC Madam Afan nilitum Pinpura lo nang piglo Pinpura lo nang pig nang ko alam bang lalo lasinon nilitum West Karbi Anglong lakilitum pu Meghalaya Block 1 Block 2 laso kaida suluk sodak atumon dower laso putaksi ako non Meghalaya government pen haladak non pu Sinthong MSC constituency along ICDS sub center Umbang lapen Langchinglu ahem ting center labangke Umtili lapen water supply scheme bangke Hawang laso sinilitum bangke longpon lo data bangke lasi nilitum Karbi lo chali asong ahin pen jasemet ki pudun kangtung bangke lahen lo Karbi Anglong Autonomous Council non kikhibom ACM akehai Sir Tuliram Ronghang lapen Land and Revenue IEM Omor Singh Tiso lapen Karbi Anglong kit hegeding atum kadogwe do an bustame labanso aduyo hoy alama putha bangkai da suluk sodak lason si dangdolo lasi laso suluk sodak bangkai kawe da ngi phana bangsi pini litum dusi phana baido phan litum pinpur lo nang pido lapen nilitum hangpon thulo labangso nangki claim development kam claim bangke Meghalaya sarkar pana claim bangke labangke pirlake bonai busin litum hangpon lo lapen non lapen Assam laso duyo hoy long Lailapur long gosami haladakta pira Mizoram police lapen Assam police ambong laso kacharbo asona bangke ilitung West Karbi Anglong lapu Meghalaya Block 1 Block 2 lapen Nagaland nahin lipustame lason kacharbo bangke abedet nai busin ilitung hai hini suri ni ra ing korai si ini nilitung joint memorandum Jasemet Pet ASDC Karbi Student Association lapen Karbi Dim Soching Thurasong pasi pinilitung labangso memorandum pajir pono West Karbi Anglong DC along ladak nilitum Jasemet labangso kapajir ponang ko kalam bangke non malom aduya hoya puthak suluk sudah pora hod nilitum Karbi Anglong along sukame
Chinthong constituency are low. Meghalaya government pen non kikim pon. Baking set lang chinglo dim lapen water supply lapen ICDS lapen kaprek lasi Jasemet pen lason thom sini tum dak sung pon lo. Lasi labang so putha ka pod itu Jasemet pen la DC pon pin pur lo pipon si labang so skim putha. Tong sikot pen labang so kiklem kapang ton kok labang so dismantle that ji phan si nitum labang so DC phan labang so tuning real lo pa jer pon lo.